Bonjour, ici Roch Giguère. Aujourd'hui, on va faire des potées fleuries. J'ai choisi pour vous autres trois plantes. Trois plantes que je qualifie d'audacieuses. Alors souvent, quand on va faire nos potées fleuries, on va partir avec une plante vedette. Mais trop souvent, on prend une plante classique, un Dracena, un Pennisetum ou des plantes qu'on voit depuis longtemps. Mais là, je vais faire des potées aujourd'hui pour que vous étonniez votre voisine. Pour que quand on va voir vos potées, on va dire « Wow! » Alors, aujourd'hui, je vais travailler avec trois plantes. Alors, il y a deux potées que j'ai déjà préparées et je vais en préparer une avec vous autres. Alors, la première plante de centre que je vous propose, la plante vedette de votre arrangement, c'est un bananier, Ncete morelli, alors qui a été proclamé exceptionnel 2010. Un bananier, une plante avec de la vigueur, une grosse plante. Les cannas reviennent à la mode. Alors, les cannas qui sont très florifères, on en voit ici. Alors, c'est Orange Punch qui a été proclamé aussi exceptionnel 2010. Alors, une belle couleur orange voyante. Et enfin, ma préférée, la plus audacieuse pour moi, alors c'est un petit papyrus. Celui qui a été proclamé exceptionnel 2010, c'est Grand Tut. Ici, on l'appelle Little Tut. Alors, beaucoup plus restreint et je le préfère pour faire mes potées fleuries. Alors, vous voyez trois belles plantes vedettes avec lesquelles je vais partir pour faire mes arrangements. Alors, je vais aller chercher mes plantes complémentaires et vous allez voir ce que je vais faire avec ça. Alors, voici, je viens d'en préparer deux. La première avec le bananier que je vous ai présenté. Alors, vous voyez, j'ai mis à sa base un pétunia, Sweet Tunia Purple Vein, et une nouveauté 2010, un Euphorbia. Tout le monde connaît Euphorbia Diamond Frost, mais ici, c'est Brittles Blush, une très belle euphorbe au feuillage un peu rougeâtre et la feuille pêche. Alors, vous voyez le bel ensemble. En tout cas, on a bien habillé notre potée fleurie. Une autre qu'on a fait, alors on a essayé d'être tendance avec le pot. Vous voyez, le vert Granny Smith. Alors ici, on y a mis le canna Orange Punch. On y a mis un Pennisetum rubrum qui va faire plus tard ses plumeaux et une belle plante parfumée, la Nemesia Angelart Almond. Regardez, qui va venir parfumer notre environnement. Là, étant donné qu'on a deux pots de fête, là, je ne les ai pas fait devant vous, mais là, la prochaine, je la fais avec vous autres. Alors, je vais le déposer. Je vais prendre un pot. Alors, j'ai choisi ici un pot qui est noir, noir, bleu foncé. J'ai mon papyrus. Et j'ai choisi, pour l'accompagner, un petit bégonia Iemalis orange et le Coleus mariposa, qui est une exceptionnelle 2010. Alors, bien entendu, un bon terreau de jardinage. Alors, Passion Jardin, on a des très bons produits. Ici, un bon terreau qui retient l'eau, qui a du compost salmaire, du compost marin, qui a tout déjà préparé pour que vous réussissiez votre potée fleurie. Alors, vous voyez, j'allège un peu la terre et déjà, je commence. Alors, je vais mettre ma pièce centrale, alors qui est mon papyrus. Alors, on dépote tranquillement. On voit les racines, on essaye un peu de les étirer parce que, autrement que ça, ils vont étrangler le plant. Je place mon pot, c'est-à-dire ma plante. En deuxième, je vais travailler avec le mariposa pour donner un peu de couleur. Et vous voyez que ça va être une potée qui va aller très, très bien malgré qu'il pleut. Parce que vous voyez, c'est surtout des plantes à feuillage. Donc, les fleurs ne faneront pas ou ne tomberont pas à la pluie. Alors, vous voyez comme ça fait très coloré. Et enfin, le petit bégonia qui va venir donner la touche finale, la petite fleur, à votre arrangement. Alors, toujours bien préparé. Laissez de la place pour l'arrosage. Alors, bien entendu, je vais remettre de la terre et compacter. Alors, regardez qu'est-ce que ça fait. On a une belle potée fleurie, une potée qui est faite avec des plantes audacieuses. C'était Roch Giguère qui vous souhaite bon jardinage et surtout de belles potées fleuries.